Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕн абоны эфиры. Парламенты сырӕзты боны цытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан раарфӕ кодта парламентаритӕн ӕмӕ сын радта паддзахадон хорзӕхтӕ. Ног азы бӕрӕгбонтӕм цӕттӕ кӕнынц Цхинвалы уынгтӕ, сыгъдӕг сӕ кӕнынц алыхуызон быронӕй. Цхинвалы уагъд ӕрцыд музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд-ы юбилейон церемони. Паддзахадон драмон театры ӕрӕмбырд сты Ирыстоны хуыздӕр зарӕггӕнджытӕ. Хуссар Ирыстоны банысан кодтой парламенты сырӕзтыл 34 азы сӕххӕсты бон. Президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕ радта депутаттӕн ӕмӕ банысан кодта республикӕйы размӕцыдмӕ сӕ хайбавӕрд. Уӕлдай хъусдард аздӕхта фыццаг ӕрсидты депутаттӕм, кӕцытӕ бындур ӕрӕвӕрдтой нӕ паддзахадӕн. Хуссар Ирыстоны парламенты сырӕзтыл 34 азы сӕххӕсты цытӕн президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта ӕстӕм ӕрсидты депутатты. Паддзахады сӕргълӕг сын арфӕ ракодта ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, 34 азы размӕ Хуссар Ирыстоны адӕм сарӕзтой иунӕг раст равзӕрст. 34 азы размӕ ӕнӕуӕгдӕр историяйы фарастӕм декабрь вазыгджындӕр бонтӕй фыцгонд ӕрцыд. Ноджы фыццаг бон абонмӕ сӕ депутаттӕ фӕфыдӕбон кодтой, цӕмӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн йӕ адӕмӕн сӕ сорды уавӕртӕ дӕр, сӕ сорды хъуыддӕджытӕ дӕр хуыздӕр кӕной, уый тыххӕй уын бӕрӕгбоны фӕдыл дӕр раарфӕ кӕнун, бузныг дӕр уын зӕгъун, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд уӕ номӕй абон уӕ созывы сыкъорды стут стын сыппорӕй уӕ номӕй алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнын. Президент уӕлдай банысан кодта фыццӕгӕм ӕрсидты депутатты стыр хайбавӕрд, кӕцытӕ уӕззау уавӕрты рахастой историон фӕндон ӕмӕ бындур ӕрӕвӕрдтой нӕ республикӕйы паддзахадиуӕгадӕн. Фыццаг депутаттӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ рӕстӕджы раскъахсӕв сарӕзтой, бындур куы ӕвӕрдтой нӕ паддзахады сарӕзтадӕн ӕмӕ фыццаг депутаттӕй абоны боны онг чидӕриддӕр фӕкуыста, кӕйдӕриддӕр адӕм сыздӕхтой, фӕлӕггад кодта, абон мӕнӕ сымах стут, цӕмӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕндӕр ӕмӕ адӕмӕн дӕр хуыздӕр ивӕнзинӕдтӕ хӕссой. 34 азы дӕргъы алы ӕрсидтыты депутаттӕ дарддӕр кӕнынц сӕ коллегӕты архайд. Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгад сфидар кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ парламенты сырӕзты боны цытӕн закъондӕттӕг органы сӕрдар ӕмӕ депутаттӕ схорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сӕххӕсты цытӕн майдантӕй. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, парламенты депутаттӕ дарддӕр дӕр кусдзысты нӕ паддзахады ӕмӕ йе мбӕстӕгты хӕрзиуӕгӕн. Ныфс нӕ ис, уымӕй ма нӕ архайды мидӕг алчидӕр нӕ ӕмбары адӕмӕй ӕвзӕрст кӕй стӕм, адӕм ныл сӕ ныфс кӕй бафтыдтой, се вӕнгзинад ныл кӕй бафтыдтой ӕмӕ нӕхирдыгӕй нӕ бон цыдӕриддӕр уа, ӕви араздзыстӕм, цӕмӕй нӕ куысты руаджы адӕмӕн сӕ сорт ӕнцондӕр кӕна ӕмӕ нӕ Ирыстон та размӕ кӕна къухсӕфтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фарстатӕй, бынтон нӕ фарстатӕй дӕр нӕ вӕййӕм байдау. Ис мидӕггагон фарстатӕ дӕр, фӕлӕ уыцы фарстатыл дӕр сӕмбайдау ӕмархайд иу ныхас ӕмӕ йӕ кӕрон вӕййӕм байдау уыцы хъуыды, кӕсы хъуыды, мӕ сӕмбайдау ӕм иулимӕ. Фембӕлды кӕрон Гаглойты Алан ноджыдӕр иу хатт арфӕ ракодта парламенты депутаттӕн ӕмӕ сын загъта сабырады, размӕцыды ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ сӕ законадон архайды. Бязырты Стелла, Коцты Аида, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Парламентыл 34 азы сӕххӕсты цытӕн закондӕттӕг органы сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Алан паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй хорзӕхтӕ радта аппараты кусджытӕн. Паддзахиуӕгады фидардзинадмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй сын лӕвӕрд ӕрцыд майдантӕ. Спикер ма раарфӕ кодта парламентаритӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтыстытӕ сӕ дарддӕры куысты. Хуссар Ирыстоны парламенты сырӕзтыл 34 азы сыххӕсты цытӕн закъондӕттӕг органы сӕрдар Мӕргъиты Алан схорзӕхджын кодта, парламенты бирӕ азты чи фӕкуыста ӕмӕ йӕ хӕстӕ профессионалонӕн чи ӕххӕст кӕны, уыдонӕй иу къорды. Президенты номӕй парламенты сӕрдар паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта парламенты аппараты кусджыты ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ бирӕ азты цӕсгомджын куысты ӕмӕ сӕ профессионализмы тыххӕй. Загъта ма сын ӕнтысты ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ дӕр. Стыр хӕс ныл и, ӕмӕ уыцы хӕс нӕ бон свой сӕрбӕрзондӕй хӕссын, амонд нын стыр Хуыцау раарфӕ кӕнӕд. Уыимӕ иумӕ аппарат парламента, безусловно, в самые тяжелые времена ни на день не оставляя свою службу, работал. Я как председатель, депутаты, все без исключения рассчитывают на вашу поддержку. И мы уверены, что эта поддержка, она будет всегда. Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгад сфидар кӕныны фӕдыл активон куыст кӕныны тыххӕй парламенты кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Как говорится, награда сегодня нашла своего героя, так что я от души поздравляю вас. Дарддӕр ӕнтыстджын у, От души вручаю вам эту награду. Спасибо. Хорзӕхджын чи рцыд, уыдон номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта нымӕрдуарты сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Зема. Хочу поздравить депутатов парламента, сотрудников аппарата парламента с сегодняшним днем. Сегодня 34 года, как наш парламент начал свою работу. Очень приятно, что в этот знаменательный, в этот праздничный день нас удостоили таких высоких наград. И хотим сказать большое спасибо руководству республики, главе республики Алану Эдуардовичу Гаглоеву, спикеру парламента Алану Таймуразовичу Маргиеву за то, что они так оценили наш труд. Кӕронбӕттӕны ма Мӕргъиты Алан ноджыдӕр иу хатт бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ сын арфӕ ракодта бӕрӕгбоны фӕдыл. Загъта ма сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ куысты. Гобозты Агуындӕ, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд Абон. Ног азы бӕрӕгбонтӕм цӕттӕ кӕнынц Цхинвалы уынгтӕ, сыгъдӕг сӕ кӕнынц алыхуызон быронӕй, афтӕ ма горӕты администрацийы хаты ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй ӕхсӕнадон бынӕтты цы арӕзтадон бырон ныууагътой, уыдон бафснайой. Цхинвалы дарддӕр дӕр архайынц уынгты хӕрзарӕзтад ӕмӕ бафснайыныл. Хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ цалдӕр боны ӕфснайынц Гафезы уынг. Куыстытӕ кӕныны рӕстӕджы пайда кӕнынц сӕрмагонд техникӕйӕ дӕр. Дыууӕ боны мидӕг ацы уынгӕй цалдӕр машинӕ аластой арӕзтадон ӕмӕ цардуагон бырон. Горӕты администрацийы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сӕйраг уынгтӕм рӕнхъ сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн фӕрссаг уынгтӕм дӕр. Ибон куыд зонӕм, афтӕмӕй уал фаллаг фарс бафснайдтам. Фаллаг фарс инта кусджытӕ кусынц Гафезы, афтӕ районгай ӕфснайдыстӕм, стӕй та ӕндӕр районмӕ хитджыстӕм, или Московским, или Цельниковмӕ. Стӕй та нӕ фӕнды Солнечный районмӕ ссӕн, уым дӕр бафснайӕм. Ацы куыст бакӕнын рагӕй хъуыд, иуӕй-иу бынӕтты сырӕзт быроны обаутӕ дӕр. Ӕрвылбон дӕр хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ фефснайынц Цхинвалы сӕйраг уынгтӕ, ӕмӕ фӕрссаг уынгтӕ арӕх аззайынц ӕнӕфснайдӕй. Фӕлӕ нырӕй фӕстӕмӕ ацы хъуыддагмӕ здӕхт цӕудзӕн стыр хъусдард. Сыгъдӕг ӕмӕ ӕфснайд хъуамӕ уа республикӕйы ӕппӕт территори дӕр. Уӕлдайдӕр та ногазон бӕрӕгбонты хӕдразмӕ, банысан кодта Гӕбӕраты Алан. Районгай сӕм ӕфснайӕм алы уынгыл дӕр ис дворник, ӕмӕ уыдон по графику ӕфснайӕм центральный уынгтӕ, фӕлӕ ахӕм районтӕ, куыд Гафез, фаллаг фарс, уыдоны мидӕг дворниктӕ нӕй. Ӕмӕ кӕддӕр иу хатт иосӕджыстӕм, сӕ капиталон ӕфснайд бакӕнджыстӕм. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан уымӕй размӕ бахӕс кодта, цӕмӕй горӕты уынгтӕ асыгъдӕг кӕной арӕзтадон ӕрмӕджытӕй, кӕцыты ӕмбӕстӕгтӕ сӕхи фӕндонӕй ныккалдтой ӕхсӕнадон территорийыл. Ӕфснайӕн куыстытӕ дарддӕр дӕр кӕндзысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ горӕты администрацийы къухдариуӕгад ноджыдӕр фӕдзӕхсы ӕмбӕстӕгты, цӕмӕй сӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ сӕхӕдӕг бафснайой рӕстӕгыл. Четхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Президенты цур адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын радзырдта 2024 азы йӕ бакӕнгӕ куысты ӕмӕ йӕ плӕнтты тыххӕй. Тасойты Инал ма йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы ӕрдзырдта Уӕрӕсеимӕ ӕмгуыстады тыххӕй, афтӕ ма ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны ссарыны архайдыл. Ацы аз адӕймаджы барты фӕдыл аппарат райста 70 куырдиатӕй фылдӕр. Сӕ фылдӕр сты ӕмбӕстӕгты цардуагон бартӕ халыны фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма куырдиӕттӕ бадӕттой куысты бартӕ фехалыны фӕдыл дӕр. На мой взгляд, защита прав человека относится все-таки к органам государственной власти, органам прокуратуры и судебным органам. В первую очередь там люди ищут защиты своих прав. Мы, я имею в виду и уполномоченного при президенте Республики Южная Осетия, и уполномоченного при президенте Республики Южная Осетия по правам ребенка, мы все-таки дополняем те механизмы, которые, те защитные механизмы, которые на данный момент существуют. Активонӕй размӕ цӕуы уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмкуысткӕнынад, уагъд цӕуынц иумиаг мастер-класстӕ ӕмӕ онлайн-консультацитӕ. Уымӕй уӕлдай ма Уӕрӕсейы Федерацийы адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Татьяна Москальковайы номыл фыстӕджытӕ ӕрвыст ӕрцӕуынц не мбӕстӕгтӕй дӕр. У нас хороший контакт налажен, мы созваниваемся, обмениваемся письмами, то есть есть обращения и наших граждан к омбудсмену Российской Федерации. Заявления за последний год около 3 таких заявлений было на ее имя. Она, естественно, контактировала со мной, то есть прислала на запросы. Мы во взаимодействии обсуждали эти вопросы. Кроме того, Татьяна Николаевна помогает нам тоже и развиваться. Несколько онлайн-конференций, семинаров в этом году было для нас, для уполномоченного по правам ребенка, для наших сотрудников. Пресс-конференцийы журналистты цымыдис кодта, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны фӕдыл бакӕнгӕ куысты фарст. Ӕртӕварсон координацион механизм у иунӕг фӕзуат, цы ран дзырд фӕцӕуы ацы фарсты фӕдыл. Как вы знаете, более 145 человек пропало без вести в ходе грузинской агрессии. Из этих 145 человек 8 человек пропало в 2008 году во время грузинской агрессии в августе. У нас есть трехсторонний координационный механизм по поиску пропавших без вести, куда входят Грузия, Россия и Южная Осетия. Председательствует Международный комитет Красного Креста. И мы все время говорим и в рамках этого координационного механизма, и в рамках, естественно, Женевского процесса, что вопрос пропавших без вести с грузинской стороны саботируется. Дзырд ма цыд адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджыны бартӕ рауӕрӕх кӕныны фӕдыл дӕр, йӕ архайды барадон бындур домы баххӕст кӕнын. Ацы мадзал фыццаг рады дӕр ахъаз кӕны не мбӕстӕгты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл механизмтӕ фӕэффективондӕр кӕнын. Плитьяна Гуызытаты Сӕрмӕт, информацион рауагъдабон. Цхинвалы уагъд ӕрцыд музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд-ы фӕндзӕм церемони. Хорзӕхджын ӕрцыдысты Ирыстоны дыууӕ хайы хуыздӕр зарӕггӕнджытӕ. Проектӕн финансон ӕххуыс бакодта президент Гаглойты Алан. Музыкалон премимӕ бакӕсӕн уыдзӕн 31 декабры нӕ телеканалы. Фӕндзӕм хатт Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд паддзахадон телерадиокомпани Ира ирон музыкалон преми Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕныны церемони. Театралон сценӕ ӕрбаиу кодта Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг артистты. Ирон телеуынады хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕбӕрӕг сты 18 иууыл хуыздӕр ирон музыкалон аивады архайджытӕ, музыканттӕ, композитортӕ, зарӕггӕнджытӕ, къордтӕ. Стыр бузныг бадӕн иу хатт. Басарӕн бирӕт. Дарддӕр дӕр мӕнӕ додамӕн сӕ зӕрдӕтӕ срухс кӕнӕм, сӕ зӕрдӕтӕ сыхъал кӕнай дӕ зарджытӕй. Хӕусамӕтты Хуыцау радта. Мадӕн бахтӕр хӕййаффӕ кӕнӕн. Басарӕн бирӕт бузныг. Ацы аз премийӕ схорзӕхджын кӕнынмӕ раразмӕгонд ӕрцыд 16 артисты ӕмӕ дыууӕ сфӕлдыстадон къорды Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Уыдон стыр хайбавӕрд бахастой ирон музыкалон аивады райрӕзтмӕ. Музыкалон преми сфидаргонд ӕрцыд 2019 азы Мамиты Григорий, Козаты Дзерасса ӕмӕ Бестауты Юляйы хъӕппӕрисӕй. Организатортӕн финансон ӕххуыс бакодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Ирыстонӕн йӕ ивгъуыд уыдис фидар ӕмӕ рӕсугъд, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ фидӕн дӕр уа рӕсугъд ӕмӕ хъомысджын. Ӕвӕццӕгӕн, цыфӕнды мадзал дӕр ӕнӕ хӕлӕрттӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ мӕ абон стыр бузныг фӕнды зӕгъын нӕ республикӕйы разамынадӕн, кӕцы алы хатт дӕр ӕрбалӕууы нӕ фарсмӕ, нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕн ӕмӕ ацы залмӕ чидӕриддӕр ӕрбацыд, алкӕмӕн дӕр. Афтӕ ма ацы рӕсугъд мадзал чи бацӕттӕ кодта ӕмӕ дзы хайад чи исы, ӕппӕт уыдонӕн. Преми цӕттӕгӕнджыты сӕйраг нысан у ирон музыкӕ ӕмӕ культурӕ парахат кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт номыртӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц ирон ӕвзагыл. Артисттӕ хорзӕхджын кодтой хицӕн фӕдыздӕхӕнты минӕвӕрттӕ, политиктӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, спортсментӕ. Премийӕ хорзӕхджын ӕрцыд легендарон гоймаг Харебаты Тимур. Хорзӕх адӕмон артисттӕн арвыста Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕртыккаг президент, ӕхсӕнадон змӕлд Аланты Ныхасы Хуссар Ирыстойнаг хайады къухдариуӕггӕнӕг Тыбылты Леонид. Мӕн фӕрчелис, бафӕрчелис сӕмӕй, Тимур мӕнӕ ног аз ӕрбалӕууы, уыцы ног азы йӕ нӕниздзинад фӕхуыздӕр уа, ӕмӕ мӕ уырны, афтӕ дӕр уыдзӕнис, ӕмӕ-иу нӕ цуры ам Цхинвалы мӕнӕ ацы сценӕйӕ йӕхӕдӕг дӕр кӕй зардзӕнис ӕви. Кемӕ ӕппӕт нӕ адӕмы сомбон рӕсугъд уӕд, сӕ фӕндиӕгтӕ кӕд мӕнӕ хасыаз ӕххӕстгонд ӕрцыдысты мӕ цӕмӕй сӕ ӕрцыдис, уый хорзӕй ӕрцӕуа. Цытджын церемонимӕ ӕрбахуыдтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты. Хӕстонтӕ схорзӕхджын кодтой Хуссар Ирыстойнаг зарӕггӕнӕг Лалыты Альберты. Уый у зындгонд патриотон композициты автор. Зарджытӕ ныффыста сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытыл. Сӕрмӕт батальоны мӕн стыр бузныг, кӕй ныл тыхсут, кӕй ныл фыссут зарджытӕ, иуылдӕр сфой чудонӕн. Чи нӕ фӕхъӕуы, уыдон дӕр ныффыссут. Мах рӕстӕг сӕрсӕуа машы хӕссы фамӕ хорз зарджытӕ сфыссай, ӕрмӕстдӕр дзӕбӕх зарджытӕ уарзондзинады адӕмӕн ӕй амудтат. Уӕлахиз у. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Ӕмдзӕгъд кӕнӕм мӕнӕ Ирыстоны хъайтартӕн. Афтӕ ма Лалыты Альбертӕн, кӕцы йӕ аивадӕй, йе сфӕлдыстадӕй разӕнгард кӕны уыдон размӕ цӕуынмӕ. Бузныг уын! Телекомпани Иры фӕндзӕм музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд-ы церемони. Телекӕсджытӕн сӕ бон уыдзӕн фенын 35 декабры ӕмбисӕхсӕв. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Бедойты Ринат, Коцты Рауль, Куыдзыттаты Сӕрмӕт, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст. Знауыры районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 0. Дзауы районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Къуайсайы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ленингоры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 6 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.